Już po raz 37 rozdano Nagrodę Kulturalną Śląska. Tym razem uroczystość wręczenia wyróżnienia zorganizowano we Wrocławiu. Nagroda została po raz pierwszy przyznana w 1977 roku. Przyznał ją rząd Dolnej Saksonii i ten sam rząd przyznaje ją do dnia dzisiejszego. Po wojnie w 1945 roku Dolna Saksonia była krajem opiekuńczym dla Ślązaków, którzy opuścili tą prowincję. Stąd nagroda powstała w czasach jeszcze niewzajemnej współpracy. W roku 1990, kiedy władzę w Dolnej Saksonii przejęli socjaldemokraci, zwrócili się do władz Dolnego Śląska o zorganizowanie wspólnej nagrody. W roku 1991 otrzymałem tą nagrodę z rąk Dolnej Saksonii, ale wtedy jeszcze w Hanowerze. W 1993 roku została podpisana umowa partnerska pomiędzy władzami Dolnego Śląska a Dolnej Saksonii i od tej chwili nagroda ta została przyznawana każdorazowo Polakowi i Niemcowi, zarówno na obszarze Śląska, jak i Dolnej Saksonii. I tak jest do dnia dzisiejszego, czyli ponad 20 lat funkcjonuje jako nagroda partnerska. Dzisiaj każdy jest zapatrzony w wyścig szczurów, praca, dom i być może jest to normalne, bo w takich czasach żyjemy. Wszystko dzisiaj płynie bardzo szybko. Pytanie, czy myśmy dorośli już dzisiaj do takich czasów, czy nie należy trochę zwolnić, popatrzeć lekko z tyłu i czasami przejść obok tego swojego sąsiada i zapytać się po prostu, co słychać. To jest najbardziej istotne. I to w pewnym sensie, ja nie mówię, że lekarstwem na to jest Nagroda Kulturalna Śląska. Nie, bo my tych ludzi nie znamy, widzimy się raz w roku. Z większością nich nie mamy żadnej styczności. Ale to tym bardziej na nas leży taka odpowiedzialność, żeby ukazać, że porozumienie ponad podziałami, pamiętając o wydarzeniach z przeszłości, ma ogromne znaczenie dla młodszego pokolenia w przyszłości. Tym bardziej, że mamy wolne granice. Dzisiejsza Nagroda Kulturalna Śląska wręczana we Wrocławiu została przyznana dwóm wybitnym osobom, profesorowi Norbertowi Hajzikowi, lekarzowi, który przed kilkunastu laty założył we Wrocławiu przy Uniwersytecie Wrocławskim towarzystwo naukowe, niemiecko-polskie towarzystwo wspierające Uniwersytet Wrocławski, fundujący stypendia, sponsorujący renowacje, między innymi ostatnio najgłośniejsze to jest odtworzenie czy też rekonstrukcja malowideł plafonowych Oratorium Marianum, czyli tej sławnej sali muzycznej Uniwersytetu Wrocławskiego. Wcześniejsze nagrody i wyróżnienia, które otrzymałem, związane były z życiem uniwersyteckim. Natomiast Nagroda Kulturalna Śląska jest wyróżnieniem dla mnie i naszego towarzystwa. Niemiecko-polskie towarzystwo powstało przed 40 laty. Głównymi członkami tej organizacji byli niemieccy i polscy profesorowie uniwersyteccy oraz osobistości związane z życiem uniwersytetu. Wówczas naszym głównym zadaniem była aktywność naukowa i wspieranie badań. W ostatnich latach w centrum działań znajduje się wspieranie sztuki. Dzięki pomocy niemieckich sponsorów udało nam się odrestaurować ważne, barokowe obiekty. Musimy zachęcić młodych ludzi do aktywnego uczestnictwa w takich projektach. Na początku powinni działać wspólnie ze starszym pokoleniem, aby w przyszłości móc robić to samodzielnie. Muszą samodzielnie reżyserować ten projekt. Uważam, że ta nagroda ma przyszłość. Za te wszystkie prace na rzecz Uniwersytetu Wrocławskiego i na rzecz miasta
otrzymał on dnia dzisiejszego nagrodę za rok 2014. Towarzyszyła mu w tym nagroda przyznana wrocławskiej dziennikarce Beacie Maciejewskiej, redaktorce Gazety Wrocławskiej, która od przeszło 20 lat popularyzuje historię Wrocławia i Śląska, nie tylko w gazecie, ale również w specjalnych spacerach po mieście, programach telewizyjnych. Jest powszechnie znaną popularyzatorką dziejów, i to tych najmniej znanych, tych często zapomnianych dziejów miasta i Śląska. Ja zawsze bardzo chciałam, żeby ludzie, którzy kiedyś to miasto, ten region budowali, żyli, tworzyli, żeby oni mieli szansę spotkać się z tymi, którzy teraz tutaj mieszkają, żeby uruchomić ten zapis magnetofonowy, CD, to nazwiemy, który oni po sobie pozostawili, bo wznosząc kamienice, budując kościoły, stawiając przydrożne krzyże, oni w każdym takim dziele zostawiali jakąś swoją opowieść o Śląsku. Nagrodę specjalną w tym roku otrzymała Fundacja imienia Eriki Simon, która jako prywatna inicjatywa od wielu lat wspiera znacznymi sumami wyróżniające się przedsięwzięcia w zakresie restauracji zabytków, a także zachowania i przekazywania kolejnym pokoleniom kulturalnego dziedzictwa Ślązaków. Fundacja wspierała m.in. rekonstrukcję i renowację zabytków oraz dzieł sztuki w kościołach w Legnicy, Jeleniej Górze czy w Kościele Pokoju w Jaworze. Urodziłam się w Jaworze. W wieku 7 lat opuściłam to miejsce. Był to rok 1964. Był to bardzo, bardzo ciężki okres, naprawdę trudny czas. Odczuwałam ogromną tęsknotę. Ciężko mi było zrozumieć, że nie mogę wrócić. Dla dziecka nie jest łatwo pogodzić się z taką sytuacją, ale taki był niestety nasz los. Później poznałam dziewczynkę z Polski. Doszłam do wniosku, że nasz los jest bardzo podobny. Dla mnie to był okres, dzięki któremu mogę być szczęśliwa, wróciwszy do Jawora. 9 lat temu poznałam Gerharda Simona w Jaworze, w moim ukochanym Kościele Pokoju, w kościele, w którym mój ojciec był diakonem. Mój mąż Gerhard Simon powiedział: chcę zjednoczyć, połączyć narody, naród polski i naród niemiecki. Chcemy iść razem do przodu, chcemy mieć wspólną Europę. Er hat eine besondere Bedeutung für Europa, für das Zentrum Europas und dazu gehört nun einmal Schlesien, auch Schlesien. Nagrody, które dziś wręczyliśmy, mają szczególne znaczenie dla Europy, dla jej centrum, daleko na wschód oraz dla Dolnej Saksonii. Przy okazji wręczenia nagród należy podkreślić, jaką ważną rolę spełnia kultura i publicystyka dla wspólnego rozwoju śląskiego dziedzictwa. Jaką ma wielką siłę. Widzimy to we wspólnej pracy Niemiec i Polski, jak również Saksonii i Śląska. Rozwijamy się wspólnie. Wszyscy laureaci, którzy otrzymali nagrody, w pełni na nie zasłużyli. Uważam, że zostały one wręczone w odpowiednim miejscu. Kiedyś, przed kilkudziesięciu lat, była dodatkowa nagroda, która była tak zwaną nagrodą wspierającą, stypendialną. I ona dotyczyła osób młodych. Związana była z dowolną jak gdyby działalnością kultury, niekoniecznie z przeszłością Śląska. Ona zanikła, dlatego że ciągle niewyczerpany był zespół tych wszystkich twórców, którzy tworzyli w międzyczasie, a którzy takiej nagrody nie otrzymali. Ale teraz coraz częściej dostrzegamy, że zainteresowania tą nagrodą są jednak w kręgach ludzi młodych i prawdopodobnie już od przyszłego roku nagroda będzie miała dodatkową
nagrodę, tak jak teraz jest nagroda specjalna, będzie stypendialna dla osób młodych, wspierająca kogoś, kto jest na początku kariery artystycznej czy w ogóle drogi życiowej. Nie wiem jak Państwo, ale ja uważam, że przemiana nagrody już się zaczęła. Dzisiaj laureatką została Beata Maciejewska. To młoda laureatka, która urodziła się już po wojnie. Widzimy przemianę tej nagrody poprzez kolejnych laureatów. Zmiany są konieczne. Nagroda Kulturalna Śląska musi rozwijać się równolegle ze wzrostem nowych europejskich pokoleń. Pierwszymi laureatami Nagrody Kulturalnej Śląska byli wybitni Ślązacy, którzy poprzez urodzenie lub też działalność dla Śląska w zakresie plastyki, muzyki, literatury otrzymali ją w latach 70. i 80. Następnie ta nagroda została przyznana bardzo wielu polskim Ślązakom, można powiedzieć. Jednymi z pierwszych był Tadeusz Różewicz, Eugeniusz Getstankiewicz, wybitny grafik, Kazimierz Kuc, reżyser, Dedecjusz, tłumacz literatury, Urszula Kozioł, wybitna poetka, malarze, rzeźbiarze, literaci, a w końcu ludzie, którzy zajmowali się porozumieniem, pojednaniem, zbliżeniem pomiędzy narodami. Nie obawiałbym się o losy przyszłości Nagrody Kulturalnej Śląska. A to, czy razem łączymy regiony, raczej bym tego nie powiedział. Natomiast łączymy ludzi. To jest istotne. Łączymy ludzi poprzez historię, poprzez kulturę. Historię czasami bolesną. I to dobrze wiemy, bo nie tak dawno kwestia II wojny światowej, czy wcześniejsze losy Śląska, które przechodziły z rąk do rąk. Ale patrzmy na to też pod względem pozytywnym. Pamiętajmy o historii, ale jednocześnie kultywujmy te świetne tradycje, które były wypracowane w przyszłości przez jednych z najwybitniejszych ludzi, którzy albo mieszkali na Dolnym Śląsku, na Śląsku, we Wrocławiu czy w innych regionach naszego województwa, zarówno ze strony niemieckiej, jak i też innych narodowości. Ta nagroda ma przede wszystkim łączyć. To jest takie spotkanie raz w roku dla pielęgnowania tradycji kulturowych, historycznych, tych ludzi, którzy kiedyś mieszkali tutaj na tych terenach, którzy tworzyli, którzy dzisiaj są ikonami historii, kultury. To jest najbardziej istotne. Ja to traktuję jako lekcję. Jako lekcję nie tylko dla siebie, ale też dla młodszego pokolenia, ale również z szacunkiem, odnosząc się z szacunkiem do ludzi starszych, którzy tą tożsamość na Dolnym Śląsku albo zostawili i mieszkają gdzie indziej, ale również dla tych ludzi, którzy przyjechali i tą tożsamość na nowo odnajdywali w sobie, w swoich znajomych, czy właśnie w tych wydarzeniach, w tych kulturalnych, historycznych inicjatywach, które były podejmowane przez dziesiątki lat.